Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Nagpintas dagiti mulayo ita, Tata Damaso. Makaasi ti Apo, Juanito, barok. Bareng no adda met laeng sukat ti bambannog. Dakkel ti namnama, Tata. Napintas dagiti mulayo. Barbarengkonak ngarud, tapno adda met agas ti bannog, Juanito. Wen a. Adda man gayam madamagko, Tata. Ania dayta? Kumusta met ni Lovelyn idiay siudad? Nasayaat kano met. Kabaelanna met dagiti trabaho, ngem istrikto laeng ti dunia nga amona. No saan la koman a napan idiay. Kasapulan, ngamin ket kayatnak a tulongan para iti panagadal ti adina. Tinulongannakayo la koman iti talonyo. Adda met arapaapna ngamin, barok. Ti pagdanagak laeng, Tata, amangan no maisagmak laeng idiay ni Lovelyn. Ay, saan met siguro, a. Ken, ay, Apo, yad-adayem koma ta kaasi met ti anakko. Wen, Tata. Sapay la koma. Ngem, ipanagrayom kenkuana. Saanmo unay a namnamaen, Juanito, barok. Nakasaganaak nga aguray, Tata Damaso. Inayatko ni Lovelyn, ket saanakton nga agayat pay iti sabali no mapaayak kenkuana. Ay, agyamanak. Agsuyaabak met laengen. Pumanawakon ditoy hardin. Innakon iti siledko. Hello, ma'am. Senyorito Saldi? Kunakto pay ngamin nga addaka manen ditoy hardin. Immayak la nagpariir, senyorito. Ita ta makaturturogakon. Mapanakon iti siledko. Mabiit laeng. Ti imak, senyorito. Ibatanyo koma. I love you, Lovelyn. Senyorito, saanak a mamati, ken saanak a maikari. Katulongak laeng. Ngem sika ti ragsakko. Saanak a mamati. Naisangsangayanka, Lovelyn. Simple a kinapintas. Diak masarakan iti sabali. Oh. Saan, senyorito. Dinak koma arakupen. Gapu ta... Gapu ta, ta ipatpatengnak met. Kasta kadi? Saan, senyorito. Pangaasim. Lovelyn. Ibatandak koma. Saan koma a rumbeng a napasamak ti kastoy, senyorito. Saankan nga agsangit pay, Lovelyn. Ikarik, saankanto a baybay-an. Ania ketdin a nagsayaat no matungpalmo dayta a karim, senyorito? Tungpalek. Sika ti kakaisuna nga anak nga agtawid iti kinabaknangyo. Mangasawaka iti kas kaniak a katulong laeng. Awan ti pilpilien ni ayat, love. Baknangak man, ket nakurapayka. Ti nasken ket, agin-innayatta. Ay-ayatenka, ken ay-ayatennak met. Sapay la koma, ta saanak nga agtagtagainep, senyorito. Saldi, kunam. Saldi, sapay koma ta nakasaganakanto a mangilaban iti ibagbagam a napudno nga ayatmo kaniak. Ikarik, ket kastaka koma met. Ilabanta nga agpadpada ti ayan-ayatta. Ikarik, Saldi, agingga nga ay-ayatennak, ay-ayatenka met iti agnanayon. Lovelyn. Saldi. Lovelyn, umayka man! Darasem! Wen, senyora. Umayakon. Darasem! Apay kadi, senyora? Apay a nakabaybayagka, ha? Nagdardarasak met, senyora. Saankan nga agrason. Maysa la ti kayatko nga ayab. No ayabankan, umaykan a dagus. Ngem apay a saanka nga immay a dagus, ha? Apay ngamin, senyora? Nag-high bloodnak manen a bigbigat. Dumngegka. ket nasken nga agtungpalka kaniak. Wen, senyora. Sumangpet ita ni Claire nga aggapu idiay Canada ket agtarus ditoy balay. Claire? Sino a Claire, senyora? Awan ti karbengam nga agsaludsod. Dakes kadi a maammuak, senyora? Ni Claire ket isu ti asawaen ni Saldi. Asawaen ni Saldi? Ay, este, senyorito, senyora? Wen, sumangpet tapno agkasardan. Saan? Ania a saan? Kua, awan, senyora. Isu a dalusam a nasayaat ti guest room. Ta idiay ti pagturoganda agingga iti saanda a makapagkasar ken ni Saldi. Pudno kadi daytoy? Apay a napaulimekka, ha? Ay, kua, senyora. Nagasaten daydiay a Claire. Talaga a nagasat. Ngem agpadada ken Saldi, gapu ta baknang met ti pamilia ni Claire idiay Canada. Oh, apayen? Excuse me, senyora. Innak iti CR. Ania ti mapaspasamak iti daydiay nga ampa? Adda kadi nobiona? Masikugen? Ania ta kunam? Ulitem man. Ti kunak, senyora, masikogak. Masikogka? Ket asino ti ama ti sikogmo, ha? Senyora. Asino, kunak? Ni Saldi. Ania? Agayan-ayatkami ken ni Saldi, senyora. Ket inkarina a dinakto baybay-an. Ambisiosa! Agraraman! Senyora, tinungpadak. Saan laeng a dayta ti maramanam. No ulitem pay nga ibaga ti saanto a pulos a mapasamak. Ngem isu ti pudno, senyora. Ni Saldi ti ama ti sikogko. Ulitenna! Maya! Aggunaykan! Irubuatmo aminen dagiti arwatem, ket ora mismo, pumanawkan ditoy balayko! Naisaganamon dagiti arwatam. Nakarubuatkan ken intedkon ti kompleto a sueldom ita a bulan. Uray no saan pay a nagtapos daytoy a bulan. Isu a pumanawkan. Senyora. Urayem kadi pay laeng a paulod-ulodka ken ni Bantor a hardinero manipud ditoy agingga iti ruar ti gate, ha? Senyora, agpakpakaasiak koma kadakayo. Urayak koma ni Saldi. Saan a mabalin. Diak kayat a masangpetannaka pay ni Saldi. Ngem adda kari ni Saldi kaniak, senyora. Kari? Inkarina kaniak a dinak baybay-an no aniaman ti banag ti masansan a pannakalipatmi. Ta namatika met? Inkarina, senyora. Ta namnamaem kadi a tungpalenna dayta? Agparparmataka. Urayek, kasaritak, senyora. Natangken ti ulom. Bueno, tapno awan ti makunkunam kaniak, mabiit laeng. Tawagak ni Saldi ket agsaritakayo iti cellphone. Apay met a madanaganak? Diak ammo no ania ti pakadanagak. Ngem, ha? Ni Lovelyn nga anakko. Kumusta ngata metten? Ni Juanito, mariknak a napudno unay iti panagayatna iti anakko. Ngem adda ambision ti anakko. Kayatna nga agbaliw ti biagna. Ket nangnamnama nga adda idiay siudad ti pakatungpalan dayta. No kasta, inallilawnak laeng, Saldi. Ladingitek, Lovelyn. Ngem ni Claire ti pudno nga ipagpatugam. Ngem addan sungsungbatam kaniak, Saldi. Ti sikogko, anakta, putotmo, apo ni mamangmo. Ngem dakami ken ni Claire ti rumbeng nga agasawa. Isu ti kayatko, ken kayat ni Mama. Awan serserbim no ammok la koma. Ulitek. Nakingitay. Diakto pulos malipatan daytoy nga inaramidmo. Inallilawnak. Sapay la koma ta saanmonto a pagbabawian ti kinamannangallilawmo. Sapay koma ta saanmonto met a lak-amen daytoy nga impalak-ammo kaniak. Awan serbi ti karim, Saldi. Makarmakanto met laeng! Adda kadi sakityo, Tata Damaso? Ay, awan, barok. Ngem, itay pay a nadlawko. Awan dayta. Saanko nga ammo no ania ti aramidek. Apay, Tata? Ibagayo no ania dayta, bareng makatulongak. Immawag itay ni Lovelyn ket, ay. Adda kadi dakes a napasamak ken ni Lovelyn? Sumangpeten ti anakko. Ket saanko nga ammo no ania talaga ti napasamak. Kasta kadi? Ania ngata ti parikutna? Saanna nga imbuksilan kaniak. Ngem kunana laeng a napaay kano iti arapaapna. Ania man ti parikutna, Tata Damaso, nakasaganaak a tumulong. Agyamanak. Ngem, saanko pay nga ammo no ania talaga ti napasamak kenkuana. Ta kellaat daytoy nga isasangpetna metten. Immayak, ta kayatko nga ituloy daydi inrugik, Lovelyn. Ay-ayatenka. Juanito, lipatennak laengen. Saanakon a maikari kenka. Ad-adda itan a tarigagayak a magun-odko ta pusom. Gapu ta ad-adda ita a kasapulannak. Siakto ti mariingan nga ama ti anakmo. Ladingitek, Juanito. Ngem apay, dika kadi mamati kaniak? Laglagipem a nabayagen a tartarigagayak nga aklonem ti napudno a panagayatko kenka. Nakasaganak a mangikasar kenka. Adun ti urnongko. Adda daga a pannakabagik a talonek. Adda pay ti tarakenko a dinguan. Nasingpetak. Nagagetak. Agbalinakto a nadungngo nga asawa ken ama kadagiti agbalin nga anakta. Ammok, mamatiak kenka. Ngem siak ti ayan ti parikut. Saanka nga ay-ayaten. Masursuronakto met nga ayaten. Isu a pangngaasim, aklonennak koman, ta ikasarkan. Iti aniaman nga aldaw, ket nakasaganaak a mangikasar kenka. Saan. Saanko a paallangon ti dayawko kenka, ta masiguradok, daytanto ti ramut ti saanta a pagkinaawatan. Nangruna no isunto met ti rason a pangkatkatawaan ken pangum-umsianda kenka. Awan bibiangko iti sawen ti sabali. Saanda a rikna ti riknak. Saanda a biag ti biagko. Ladingitek, Juanito. Ngem nupay kasta, agyamanak iti napudno a panagayatmo. Ladingitek, Juanito barok. Saanko a mainakman ti anakko. Maawatak, Tata Damaso. Raemem koma ti pangngeddengna. Saan koma a daytoy ti pangguraam kenkuana. Kasta metten kaniak. Saan, Tata. Saankonto a guraen ni Lovelyn. Ta inayatko iti awan kaaspingna. Kayla la ti napudno nga ayatmo, Juanito. Saan a kas iti balangkantis nga anak ti amona, mananggundaway, manangallilaw. Sapay la koma, Tata. Saanto nga agsabat ti dalanmi iti daydiay a lalaki. Ha? Nakasaganaak nga agbalin a kriminal gapu kenkuana a nanggundaway ken ni Lovelyn. Naladawka manen a simmangpet, Saldi. Nabartekka manen. Ket, dakayo ngay, Mama. Iti kastoy nga oras, siririingkayo pay laeng. Nabayag koma ita a naimas ti turogyo. Ta kasano a makaturogak, ket saankayo met a mapasangpet iti asawam? Mama, am-amang pay a saankamin nga ubbing a babassit. Apay koma a pakadanagannakami? Laklakayanakon. Adda koma pay apokoyon. Ngem agingga ita, makatawenminton nga agasawa ken ni Claire. Ngem awan pay anakmi. Dayta ngarud ti maysa a kaluksawko. Ania ti kaluksawyo a kunayo? Nagdakkel a balay. Naprogreso ti negosiotayo. Baknangtayo. Ngem piman, ta awan man la ti agibit wenno agtaray-taray nga ubing iti daytoy a balay. Ta kasano? Baog met ti kinayatyo a minanugang, Mama. Hoy, saan a siak ti pabasolem ti dayta, ha? Ta sino koma ngarud ti akimbasol? Ni met clear ti kinayatyo. Idinto ta adda ni Lovelyn, ken aginaw payen idi pinapanawyo. Sumardengkan! Saanmon nga ipalagip kaniak ti ampang a katulong, ta saan a maikari iti pamiliatayo. Agraraman, ambisiosa. Ket ti asawam, sadino manen ti ayan ti asawam? Saanmo man la nga ammoen? Asken kadi pay la nga ibagak, Mama. Adda manen iti kasino. Ala, innak naturogen, Mama. Oy, Saldi! Urnosem ti biagmo. No ania ti awan, masapul a pataudem. Anak ken apoko ti awan. Ipamuspusam koma. Nakaturog gayamen ni Ligaya? Wen, Tatang, katurturogna. Mabalinmo ngaruden ti mangan. Naluton tay adim diay tinola a native a manok nga inted manen ni Juanito. Nangted manen, Tatang? Wen, ket malagsid iti pinartek, adda pay dua a nakabubok. Naggapu amin kenkuana. Inton maminsan, Tatang, saanyon nga aw-awaten dagiti itedna. Gracia, pagkedkedam. Adu met ti tarakentayo a manok, a. Ngem awan ti mabalin, ta nailakok idi agkasapulankami iti kuarta. Nappiak ken Juanito, ta talaga nga adu dagiti tarakenna a manok a dumalaga a mabalinen a partien wenno maparte. Ngem, Tatang, nakababain. Ania ngamin aya ti dimo pangayatan kenkuana? Nasingpet, nagaget, ken mamatiak nga ay-ayatennaka. Wen, Tatang, ustokayo. Ngem toy pusok ti parikutko. Ay, ta daydiay kadi pay la manangallilaw a lalaki ti ay-ayatem. Kasta? Tatang. Linuloko. Lipatemon. Ket ibaw-ingmon ti panagayatmo ken ni Juanito. Ay, anakko, awanton ti masarakam a kas kenkuana no mapalusposan pay laeng. Intayo ketdi manganen, Tatang. Isu a no siak ti matungpal. Ay na, masapul a sakbay a mapabuniagan ni Ligaya, malpasto met koma ti kasaryo ken ni Juanito. Ladingitek, Tatang. Saanko a mapatgan ti kayatyo. Saanakto a paallangon ken ni Juanito. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Naladaw ken nabartekka manen a simmangpet, sika Saldi. Kasta met ti asawam. Awan pay laeng agingga ita. Apay koma pakadanagandakami? Laklakayanakon, Mama. Ken bakbaketen met ni Claire. Ania? Kasta lattan ti makunam? Ket ania koma ngarud? Uray ket awan met anakmi. Uray sadino ti turturongenna, awanen bibiangko. Ken maysa, awan met laeng serserbina ti panagasawami, ta saankami met laeng a namadan iti anak, Mama. Nagpartak nga aglabas ti aldaw ania, Tata Damaso? Wen ngarud. Dakkelen ni Ligaya nga apokoyo. Wen, Juanito, nagpartak nga aglabas ti aldaw. Iti saan a mabayag, sumrekton iti pagadalan ni Ligaya. No immannugot la koma idi ni Lovelyn, duakami koma a mangpatanor ken ni Ligaya. Pasensiakan, Juanito Barok. Siguro, naituding a dikay agkagasat. Apay, Tata, mangnamnama kadi pay laeng ni Lovelyn iti kari ti awanan bain a nakasikog kenkuana? Dayta ti saanko nga ammo. Koma, Tata, Saan nga agkurus ti dalanmi iti daydiay a lalaki. Ta apay manen, Barok? Amangan no agbalinak a kriminal. Ay, sus, saanmo nga ar-aramiden dayta. Ay, narigat no mabaludka. Diosko, nasao kadakayo ni Juanito dayta, Tatang? Wen, sidduker ngarud ti unegko itay. Kasaritakto, Tatang. Saanko man a mangnamnama pay. Talaga nga agayat unay kenka diay pobre. Awan maaramidak, Tatang. Inserrakon toy pusok iti nagan ni ayat, ta saankon a kayat ti agsangit pay. Anakko. Ipamaysak laengen ti amin a panawenko iti anakko. Aramidek ti amin a kabaelak a mangisakad iti nasayaat a masakbayanna. Ama. Ammok, Tatang. Dakkel ti kaasi ti Dios. Dagay, Apo, kayatmo. Umayka ta agawidtan. Ayanna ngatan aya, daydiay nalikutek nga apok. Adda ngata iti uneg ti kalapaw. Wenno, adda pay la iti kabayabasan. Ligaya! Agawidtan, ta ikamakam ta ti binurasko a bunga ti nateng nga isut' sidaentayo. Addaak ditoy, Lolo! Ay, addaka met la gayam dita. Diak kadi met imbaga kenka, saanka nga umul-uli, ta amangan no matnagka. Bumabakan. No pudno ti bayabas, Lolo, ulian. Nalagda ngamin. Awan met ngamin ti magawa ta bungana. Sige, umayka ketdin. Ay, nasika talaga nga ubing. Wen, Lolo, umulogakon. Natangken ti ulom no maminsan. Saanakon nga ubing, Lolo, balasitangakon. Wen ngarud. Ay, kasla iti kalman laeng. Ita ket ni balasitangkan ngem ubingka latta. Agawidtayon, Lolo? Wen, ngem ni. Naannom ngarud dagita nagadu a binurasmo a bunga ti bayabas. Makanmo ngarud amin dagita, apok. Balonek idiay school ton bigat, Lolo. Ikkakto dagiti classmates ko. Wen gayam, Lolo. Inton bakasion, umaykaminto ditoy kadagiti classmates ko. Wen. Ken mapankaminto pay iti karian. Mapankam agpipiknik. Ala wen. Ala, mapanta ngaruden ket ne. Manggapon nga agapon dagiti tumatayab ken lumlumdeken diay init. Sige, Lolo, agawidtayon. Amangan no adda itan ni Daddy idiay balay. Ha? Ania? Daddy, kunam? Ay, apok aya. Agar-arapaapka laeng iti santo pulos a mapasamak. Kasano koma a dumteng ditoy daydiay manangallilaw ken duldog nga amam? Naladaw ken nabartekka manen a simmangpet, sika Saldi. Kasta met ti asawam. Awan pay laeng agingga ita. Apay koma pakadanagandakami? Laklakayanakon, Mama. Ken bakbakatan met ni Claire. Ania? Kasta lattan ti makunam? Ket ania koma ngarud? Uray ket awan met anakmi. Uray sadino ti turturongenna, awanen bibiangko. Ken maysa, awan met laeng serserbina ti panagasawami, ta saankami met laeng a namadan iti anak, Mama. Ania ngarud koma ti aramidek? Gumatangak iti anak, agbirokak iti anakak. Salaek ti ubing ket bayadak iti dakkel a gatad. Adda ngata met mayat a baby maker? Awan met ngarud ti masapulak a babai. Malagipko ketdi. Kumusta ngata itan ni Lovelyn? No ammok la koma a kastoy ti pagbanagan ti relasionmi ken ni Claire, diak koma inib-ibatan ni Lovelyn. Uray ania koma ti imbagbaga idi ni Mama. Nagbalinak a maag ken paspasurot. Awan bukodna a pangngeddeng. Kasalpag ketdi. Basolko met laeng ti amin no apay a kastoy ti nagbanagan ti biagko. Wenno, isu kadi daytoy ti ibagbagada a karma? Gapu iti panangbaybay-ak ken ni Lovelyn ken ti impasngayna nga anakmi. Nakaredi amin a nakasapulam no bigat a mapan ageskuela, anak? Nakaredi aminen, Mami. Asino manen dayta ka-text mo? Dimo la maib-ibbatan dayta cellphone mo. Ay, classmates ko. Maturogkan, anak. Ta kastaak met. Ket ni, masapaakto nga agriing manen inton bigat. Ket ni, adu ti order ko kadagiti patubok a masetas ken fruit trees. Adunto pay ti umay aggatang iti orchids. Mami? Mapankan iti siledmo kunak ta maturogkan. Maam-ammonakto ngata ni Dadik? Ha? Dayta kadi manen ti malagipmo, anak? Saanmon a laglagipen dayta nga amam, ta ad-adda laeng a masaktanka. Apay, Mami? Ken saanka koma a mangnamnama kenkuana. Gapu ta saanto a mapasamak nga agsabat ti dalanyo. Ania? Kangrunaan ti amin, saannakanto pulos a bigbigen. Adda bukodna a pamilia, ken baknangda. Idinto ta nakurapaytayo laeng. Apay a kasdiay? Ibagbagak kenka ti amin. Tangay ammok a maawatamon. Mami. Pinagtalawnak ti mama ni Saldi. Ken uray isu a mismo idi naammoanna a sikogkan, anak. Ania? Gapu ta maysaak laeng a katulong. Idinto ta baknangda. Ken adda padada a baknang nga isu ti kayat ni Doña Margarita a maasawa ni Saldi. Ti manangallilaw nga amam. Nagdakes gayam ti aramidda. Ket nagawidak a daksanggasat. Isu a dimon tarigagayan a maam-ammo ti amam. Nangruna ti matapobre a lolam. Agawidkan, Lovelyn? Oh, sika met gayam, Juanito. Nakaparking idiay diay tricycle ko. Dagitoy kadi dagiti kargam? Intan. Adda pay la ur-urayek. Mangkitaka laengen iti sabali a pasaherom. Adda ur-urayem? Agur-urayak metten. Ta siakto ti paglugananyo. Mabayakkami pay, Juanito. Sika met. Pati panagluganmo iti tricycle ko, ket ipaidam. Saan met a kasta, a? Napaidamka. Met la gayam. Para kenka ket napaidamak. Ngem apay ngamin nga agingga ita, ket dika met la mangasawan? Ket mayatka ngaminen, a. Diakon kayat ti agayat, kunak met. Umanayen kaniak ni Ligaya. Ibukbokko laengen kenkuana ti panawen ken pammategko. Isunto ti pagsanggirak inton agsalog ti pigsak. Ngem, saan la nga anak ti kasapulam. Ala, bunagekon dagitoy karga, ta ilugankon iti luganko. Ngem, dimonto manen awaten ti pagpletek. Dayta ti diak kayat kenka. Sige, awatekon ti pagpletem. No isu man dayta ti parikutmo. Ti nasken ket intan. Itulodkan idiay balayyo. Basolko no apay a nagayatak ken nagtalekak iti maysa a lalaki a saan met gayam a napudno kaniak ken dina matakderan ti karina. Mami. Inayatko. Impaayko ti aminko. Namatiak a tungpalenna ti karina kaniak. Ngem gayam, nasakit, anak. Nakasaksakit daydi a napasamak iti biagko. Mami. Naitukitka iti saklotko nga idi ta baybay-annak ti amam, diak pulos ginandat a mapukawka ditoy lubong. Impategka. Ipatpategka iti awan patinggana, anak. Isu nga impostak ti kakaisuna a biagko. Maipasngayka laeng. Ket masirayam ti lawag. Tinagibika. Tinaripatoka. Ket kayatko nga ipaay kenka ti naraniag a masakbayan iti likudan a maimaysak laeng. Uray aw-awagandak iti disgrasiada, iyaradok ti bagik, ti aminko. Maipaayko la ti amin a kasapulam. Ngem no ama ti kasapulam, sorry, anak, ta diak maipaay kenka. Mami. Ket no dayta a panagkasapulam iti ama, ket isu ti pambaram a mangibaga a paidamak. Sorry. Pakawanennak koma, anakko. Pangaasim. Mami, pakawanennak met. Siak ti rumbeng a pakawanenyo, ta siak ti nakabasol. Saan koma a rumbeng nga imbagak a naulpitkayo, a paidamkayo. Ta saanyo a kayat a maam-ammok ti amak. Sorry. Okay lang, anak. Maawatanka. Nakasaysayaatkayo. Ania ngamin ti kalkalikagumam iti amam? Kayatko la a maam-ammo. Uray no dinak bigbigen, okay laeng. Ti nasken ket maam-ammok. Saldi Sarmiento ti pudno a naganna. Baknangda. Diak la ammon no sadino itan ti ayanda. Amangan no addadan idiay Amerika. Diak la ammo no mano metten ti anakda ken ni Claire, nga isu ti kayat ni Doña Margarita a maasawana. Bugbugtong nga anak ni Saldi. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Isu kadi daytoy ni Daddy, Mami? Kitaenyo ti cellphone ko, oh. Ha? Isu kadi? Wen. Isu, anak. Oh, nagguapo met gayam ni Dadik, Mami. Agbagaykayo. Napintas ta a dua. Saanta a maikari kenkuana, anak. Nangruna kaniak, ta nakurapayak laeng. Nakurapay laeng ti biagtayo. Ken nagbalinak laeng a babaonenda. Baknangda. Ken kitaenyo ti asawana, oh. Isu kadi daytoy ti ibagbagayo a Claire? Wen, anak. Napintas. Ngem napinpintaska, Mami. Ket daytoy? Daytoy met ti mamana? Wen, anak. Oh, baknang a talaga ti langana. Ken kasla nakauy-uyong? Saan laeng a nauyong. Matapobre pay. Ngem, apay nga awan makitak ditoy nga anakda? Dayta ti diak masungbatan, anak. Mami, ipakadak kadakayo, ha? Ag-friend request-ak ken ni Daddy. Kalpasanna, ania ti mapasamak? No i-accept-nak, ag-friend kamin. Kasta kadi no kua? Wen, Mami. Ag-Facebook kayto aminen. Naparpartak pay a ti panangkontakyo kadagiti sukiyo. Ania? Ken maipostyo pay dagiti mulayo, ket mabuya mismo dagiti agbalin a sukiyo. Wen aya? Pumigsa pay ti negosioyo no ag-Facebook kayo, Mami. Tulongankayo. Isuronakto ngarud? Wen. Sige. Wow, kasta man. Ket ti umuna nga aramidenyo, sakbay a maaddaankayo iti Facebook account, gumatangkayo iti napimpintas a cellphone-yo. Saan a dayta kadaanan nga ususalyo. Dayta iti touchscreen ken modelo. Uray, kasla ditoy cellphone ko. Sige, anak. Isurokayto no kasano nga aramatenyo. Adu la ketdi dagiti agbalin nga FB friends-yo no makitada ti kinapintasyo. Ania? Makigtutto la ketdi ni Daddy no makitanakayo. Ania ngamin ti namnamaem a mapasamak no agam-ammokayo iti amam, apok? Adda karbengak, ken adda met karbenganna kaniak, Lolo. Saan kadi? Ngem pudno ti kuna ni Mamim. Sika la ti ad-adda a masaktan. Saanen a bale a masaktanak, Lolo. Ti nasken, maibagak ken ni Daddy a siak ti anakna ken ni Mami Lovely. No dinakto kayat a bigbigen, okay laeng kaniak. Apok, siak ti maasian kenka. Mairamramanka a masakitan. Nangruna no mapaayka iti arapaapmo wenno namnamaem. Ngem, pakabasolak kadi no agarapaapak man, Lolo? Ta ania aya ti ar-arapaapem, apok? Ti maysaak nga anak ti baknang. Maysaak a baknang. Madi kadi nga uray no iti arapaak laeng ket bumaknangak? Sabagay, arapaap met laeng. Kunada ngarud, awan bayad ti arapaap wenno agarapaap. Ken ania ti ammoyo, Lolo? Amangan no pumudno. Nagmayat koma no pumudno, Lolo. Ay, apok. Nagmayat siguro ti agnaed iti napintas ken dakkel a balay. Kompleto kadagiti alikamen. nga adda katulong. Mayawat amin a kasapulak. No ania ti kayatko a sidaen, adda. No ania ti kayatko a gatangen, magatangko. Ay, apok aya. No sadino ti kayatko a papanan, makapanak. Iti abroad, iti nadumaduma a paset ti lubong. Ay. Ay, nagmayat ngata nia. Adda bukodko a kotse. Adda chopperko. Ania la ketdin ti apokok. Nakaadayon ti arapaapna. No, ngay pumudno, Lolo. Ania? Nagmayat a talaga, saan kadi? Maysaak nga anak ti baknang, Lolo. Ket kayatko a talaga ti agbalin a pudpudno a baknang. Ay, kasta ti imbaga ti apoyo, Tatang? Wen, ket nakariknaak iti asi. Kasla pimpiman la unay ti apokok. Tatang. No apay ketdi, naduldog ti lalaki a naglaw-anam, anakko. Naladawan idi nakaamirisak a saanak gayam a maikari ken ni Saldi, Tatang. Nailuyos ti riknak. Ala, naituding siguro a kastoy ti gasatmo, anakko. Ti laeng pakaasiak ket ti anakmo. Saanko nga impagarup nga adda kasdiay nga arapaapna. Ngem aramidek ti amin a kabaelak tapno mapadasannanto met ti agbiag a narang-ay, Tatang. Anak. Ikarigatak a pagadalen. Ket no makangato iti adalna, addanto armasna a makigasanggasat, ken adda pagpangalanna a mangtun-oy iti arapaapna. Ken saandanto a basta iruruman no makalpas iti kayatna a kurso. Ania ta kunam, Saldi? Ulitem man. Ti kunak, Mama, kayatyo ti maaddaan iti apoko? Nabayagen a kayatko. Idi pay laeng saankayo nga agasawa ken ni Claire. Apay a nadamagmo? Ania ti maisingasinyo nga aramidek? Ta saan met a makaanak ni Claire. Diyo kadi pay napagsaritaan dayta? Kayatna a mangadapkami, Mama. Ket apay a diyo aramiden? Ngem ti kayatko koma ket nagtaud met la kaniak. Ken ammok, ad-adda a kayatyo no ti apokoyo ket nagtaud kaniak, saan kadi? Palubosannaka la ketdi ti asawam a maaddaanka iti sabali nga anak iti sabali a babai. Ken no adda babai a mayat nga itedna kadatayo ti anakmo kenkuana, apay ketdi a saan? Diyo kadi malagip ni Lovelyn, Mama? Ti ambisiosa a katulong. 15 years ti napalabasen, Mama. Malasitan wenno barito itan ti anakko kenkuana. No impasngayna. Ket no ngay pinaregregna. Kayatko unay a makita ni Lovely. Ania? Nangruna ti anakko kenkuana. No interesadokayo, tulongandak. Ha? Ipamuspusantayo no kasano a masarakantayo dagiti agina. Ta kasano koma? Ken kasano a maalam ti anakmo kenkuana? Ta bigbigennaka ngata pay ket nalpasmo a binaybay-an nangruna ken Lovely. Mama. Ken saanko a kayat a dayta ti mangdadael iti linnangenyo nga agasawa. Saan a parikut dayta. Gapu ta nabayagen a naumaak ken ni Claire. Ken useless met laeng ti panagasawami. Ta saankami met a maaddaan iti anak. Ania? No ammok la koma a saankami a maaddaan iti anak, uray kasano koma ti panangpilityo kaniak, saanko a pinapanaw ni Lovelyn. Anak, adda kadi parikutmo? Sumagmamano itan nga aldaw a madlawko a nalidayka. Apay? Awan aniamanna daytoy, Mami. Dinak pakadanagan. Ngem, saan a mabalin, anak. Masapul nga ibagam no ania ti parikutmo ta tulonganka. Isu nga ibagam koma. Agingga kadagitoy, dinak pay in-accept ni Daddy. Kaawatanna a talaga a dina kayat a bigbigen nga anak. Dinaka pay kayat nga awaten a gayyem iti Facebook. Mami? Anianto la ketdin no maammoanna a sika ti anakna a tinalikudanna? Ken dina la ketdi kayat a maammoan ti asawana nga adda anakna iti sabali a babai. Ania ti aramidek, Mami? Awan ti mabalinmo no talaga a dinaka kayat, anak. Uray ta addaak met. Addakami kada lolom ken antim ken uncle-mo. Sige, Mami. Saan a bale a dinak in-accept ti amak a friend-na iti Facebook. Adu met ti sabali a gagayyemko. Ket dakayo gayam, adda kadi metten friends-yo iti Facebook? Adun a, immadun ti sukik. Ngem, Mami, mabalin kadi a baliwantayo ti profile picture-yo iti Facebook? Imbes a masetas, ti ladawanyo a mismo. Sorry, anak. Ngem, diak kayat. Apay? Masetas ti lakok. Saan a ti langak. Isu ngarud nga immanugotak nga ag-Facebookak gapu iti business-ko. Isu a pag-business latta ti pangusarak iti Facebook. Ngem ania ti ammoyo? Amangan no makita ni Daddy ti ladawanyo ket... Ket ania? Saannaka la ngaruden a kayat a friend-na iti Facebook. Di ad-adda manen kaniak. Mami. Lipatemon ti kalikagumo a bigbigennaka ti amam. Gapu ta ad-adda la nga masaktanka. Idi pay la addaka iti tianko, linaksidnakan. Isu a lipatemon no aniaman ti kalkalikagumam. Nalawag kadi? Wen, Mami. Ay, talaga a maasianak iti apok. Kaasi met no kasta. Maasianak met, Tatang. Ngem, ania ti mabalin no saan a bigbigen ti amana? Ket ania ngarud ti aramidem ita? Ania koma? Awan maaramidantayo. Awan met siguro ti makunana kaniak. Ta pinalugodak iti kayatna a maaramid. Wen met ketdi a. Ngem ania ti kunana? Dinan kalikaguman pay a mam-ammo ti amana. Saanko la nga ammo, Tatang. Ngem, nariknak a kasta unay a sakit ti nakemna iti saan a panang-accept ni Saldi iti friend request ni Ligaya. Nagpakuyogda kaniak, Lovelyn. Sapsapulenda ti puestom iti sentro. Kasta kadi? Ngem awan kunak. Addaka laeng idiay no tiempo ti open market. Isu nga inkuyogko ida ditoy. Baro a sukim. Agyamanak, Juanito. Umayda kumita kadagiti patubom a masetas, ken dadduma pay. Nangruna kadagiti orchids. Agyamanak, Juanito. Dakkel a tulongmo kaniak daytoy. Ken immadu a talaga dagiti sukik idi addan Facebook account-ko. Kasta kadi? Wen. Ay, ma'am, sir, dumanonkayo. Umaykayo agpili kadagiti masetasko. Kayatmo a sawen, adda dakkel a parikut iti negosiotayo? Wen, Mama. Ngem awan pagdanaganyo. Marisut met laeng a dagus ti amin. Gagangay dayta iti negosio. Ay, parikut ditoy, parikut idiay. Awan ti sardeng ti parikut. Abusta, parikutmo diay asawam. Parikutmo ta awan ti putotmo. Sa ket adda pay parikut iti negosio. Ay, parikut met la aminen. Ngem awan parikut a dinto met la marisut, Mama. Ay, wen gayam, adda ipakitak kenka. Pakaragsakak kadi? Pakasulbaran kadi ti parikut? Diak la ammo, ngem maipapan daytoy iti agraraman a katulong. Ania? Ania dayta nga ipakitayo maipapan kenkuana, Mama? Magagaranka? No pakasulbaran ti parikut, talaga a magagaranak. Ania ngamin dayta nga ipakitayo? Adu ti pa-ordermo, a. Ken nagdakkel payen ti advance-da. Kasapulak ngamin ti advance tapno adda paggatangko kadagiti kasapulak. Napintas ti negosiom. Kasapulam ti katulongam. Mabalin ti agpresentar a kaduam. Agyamanak, ngem adda met da Tatang ken dagiti kakabsatko. Family business daytoy. Ket no makisiusioak, dimo kadi kayat? Adu ti urnongko. Kasapulam ti dakkel a puonan, saan kadi? Juanito, talaga kadi a saanka a maupay? Saanka a sumardeng? Wenno talaga kadi a dinak sardengan? Saan, Lovelyn. Gapu ta ay-ayatenka. Awatem koman ti ididiayak tapno addaka binuligmo iti biag. Ay, saanko nga ammo no ania la unay ti nakitam kaniak. Ken saanko met nga ammo no apay nga iti laksid dagiti kinaimbagmo kaniak. Saanka latta a masursuro nga ayaten. Idinto ta no panunoten, saan a narigat nga ayaten ti kas kenka. Isu ngata ti sapsapulentayo, Mama? Dakkel ti pammatik nga isu. Apay ngamin a pasig a masetas ti mabuya no adda man dagiti tao, dagiti met la customer-na? Ngem isu a mismo, awan rupana. Adda address-na dita ken cellphone number. Malagipko, dayta nga address idi ti imbagana idi nag-apply a kas katulongtayo. Awagam ketdi a. Rumbeng kadi, Mama? Wen, awagam dayta a numero tapno maammoanta no ania ti pudno. Sige, agtungpalkan, Saldi. Mami, ti cellphone-yo, agriring. Diak mapanawan ti ar-aramidek, anak. Sungbatamon. Adda met ar-aramidek. Amangan no customer dayta, anak. Pakisungbatmon a, please. Sige. Hello? Hello? Di met sumungbat, Mami. Sayaatem ngamin a. Hello? Ni Mami ti masapulyo, Apo? Dinakay masango. Mabalin kadi, madamdamakayon nga umawag? Mamangmo ni Lovelyn Gomez? Wen, Apo. Siak ti kakaisuna nga anakna. Apay a Gomez pay la ti apelyidona? Saan kadi a nakiasawa? Ay, sorry, sir. Personal a question daytan. Adda ar-aramidek. Bye. Mabiit laeng. Ania koma ti bibiangmo no Gomez pay la ti apelyido ni Mamik? Isturbokayo. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Iniddepna ti cellphone-na, Mama. Anak kano ni Lovelyn. Isu daydiayen ti anakko. Ulitem ti umawag. Ken sayaatem ngamin ti makisarita, a. Ta agpammarangka a suki nga agorderka kadagiti tagilakoda. Ammok a maawatannaka, anakko. Sige, Mama. Ulitek ti umawag. Ket sapay koma ta makasaritak a nasayaat dagiti agina. Apay ngamin a dimo sungbatan? Ay, manglukloko met, Mami. Personal met ti damdamagennan. Saan met a maipanggep iti business. Siak man laengen. Lovelyn's Mini Farm, hello. Good morning. Hello, love. Sorry, sir. Wrong number. Apay, Mami? Imbagayo met a wrong number. Manglukloko, saan kadi? Wen, manglukloko. Gapu ta talaga a sigoden a naloko. Manangallilaw. Naka-off-en ti cellphone ko. Saanen nga agring dayta. Ngem asino daydiay immawag, Mami? Awan. Ni Dadim daydiay. Ah? Ania? O sige, innak ituloy diay ub-ubraek. Ay, ala ni Mami. Nagadu nga irabakda. Daydiay pay ti ibagada. Ni kano Dadik ti immawag. Isu ngata nga agpayso? Ah, i-on ko man ti cellphone ni Mami. Bareng umawag pay. Sorry ha, kayatko la ngamin ti agorder iti adu a masetas. Maysaak ngamin nga engineer. Ket adda kontratak a landscaping. Ah, engineer kayo, sir? Saan kayo a businessman? Maysaak nga engineer, maysaak met laeng a businessman. Ania ti naganyo, sir? Siak? Naganko? Saldi Sarmiento. Ah? Salvi Sarmiento? Oh, apay a naklaatka? Hello? Apay nga immawag kayo manen? Aniat masapulyo, sir? Apay a dimo sungbatan ti saludsodko? Damdamagek no asino ti amam. Natay kanon. Ha? Isu ti kuna ni Mamik. Idi kano pay la addaak iti tianna, natayen ti manangallilaw ken naulpit nga amak. Ti nangbaybay-a kadakami. Ti saan a nangbigbig kaniak. Ania? Apay kadi, sir? No interesado kayo a mangammo no asino ti dakes nga amak, ta isut' salsaludsodenyo, pakisapulyo laengen ti tanemna idiay kamposanto. O sige, bye. Suronkon. Damagenna ketdin no asino kano ti amak. Kayatna kadi a sawen? Dinak bigbigen? Ha, isu daydiay. Imbagakon ti kuna ni Mami a natayen ti amak. Apay a kasdiay, Mama? Ania ti kapungtotmo, ha? Ania ngamin ti napasamak? Dinamagko no asino ti ama daydiay a Ligaya a nangibaga nga anak kano ni Lovelyn. Ket? Itay damo, kasla marigatan a mangibaga. Itay kuan, imbagana a natay kanon. Nabayag kanon a natay ti naulpit ken manangallilaw nga amana. Nga idi kano pay la asikog ni nanangna daytoy ket natayen ti amana. Apay ngamin a damdamagen pay laeng no asino ti amana? Nasaktanak iti imbagana, Mama. Saan a nakaskasdaaw no kasta man ti imbaga daydiay nga ubing. Siguro ket dayta ti immula ti inana iti panunotna. Ala, bay-am, ta siak man ti umawag ken makisarita kadakuada. Nakapsutka ngamin. Bay-anyon, Mama. Saankan nga interesado? Agbalbalinak metten a kasla agpalpalama iti anak. Ket talaga met. Ket siak, annugotek. No adda mapalpalamaan nga apo, ket agpalpalamaak. Isu a siakon ti umawag ken makisarita kadakuada. Apay a kunam a sabali? No isu koma daydiay ni Dadik, apay a damagenna pay laeng no asino ti amak? Ket sika, kunam koma a. Amangan no ad-adda a pabainannak no imbagak koma nga isu ti amak. Sa kalpasanna, ibagana met nga awan anakna a kas kaniak. O, saan kadi nga ad-adda laeng a masakitanak a mapabainanak? Ligaya, anak. Saanak nga agraraman a maaddaan iti ama, Mami. Saanak nga agpalpalama. Dayta ngarud ti gapuna. Diak koma kayat nga adda komunikasionyo. Ken dayta ti gapuna no apay a diak idi imbaga ti pudno a naganna. Ngem nagpilitka. Ket ania ngarud ti imbagam itay dinamagna no asino ti amam? Di imbagak a nabayagen a natay ti naulpit ken manangallilaw nga amak. Ania? Ngem awan imbagak kenka a kasta. Diak imbaga a natayen ti amam. Sige, Mami. Papanam? Mapanak idiay bangkag. Danonek idiay ni Lolo, uray ta nalamiisen ti darang ti init. Sapaenyonto ngarud ti agawid ken ni Lolom. Ken mangyawidkayonto iti siddaentayo a nateng. Wen, Mami. Agan-annadka, ken saanka a paan-anawa idiay, anak. Apay a saanka a matagtagari a simmangpet ditoy, apok? Adda manen nagririanyo nga agina. Awan, Lolo. Nasakit laeng ti nakemko iti maysa a tao. Asino? Adda kadi nangirumen kenka kadagiti gagayyemmo iti cellphone wenno nakaginnuram? Adda ngarud, Lolo. Ngem, apay a kasdiay? Apay, asino aya ti nakaapam? Di tao a nabayagen a kayatko a maam-ammo. Ania? Asino? Di, nangbaybay-a kadakami ken ni Mami. Ti amam? Wen, Lolo. Ngem, kagurakon. Agingga ita, dinak aklonen nga anakna. Ania? Ammona la ngaruden nga anaknak ni Mamik. Damagenna pay laeng no asino ti amak. Ay, naglokon. Talaga a dakes a tao ti amam. Di kadi manen saldi daytoy. No, sabali met ta number. Amangan no customer. Lovelyn's Mini Farm, good afternoon. Good afternoon too. Kasla kabisadok daytoy a timek, a. Kumustakan, Lovelyn? Isu, ni Doña Margarita. Ligaya gayam ti nagan ti anakmo. Ti naulpit nga ina a nangtungpatungpa kaniak idi naammoanna a masikogak. Ket ni Saldi ti ama ti sikogko. Ambisiosa kano. Hello? Hello, Lovelyn iha. Addaka kadi pay dita? Ania kadi ti masapulyo, ma'am? Kasla diak patien nga agorderkayo kadagiti mulak. Ta ania koma ti pangusaranyo? Ket nagpintas ti hardin dita mansionyo. Idi Facebook ti nakakitaanmi iti cellphone number mo. Isu a tinawagandaka. Ta kumustaendaka, iha. Kumusta? Agturposton ni Ligaya iti high school, saan kadi? Makatawen pay, Doña Margarita, no ipalubos ti Apo. Ni Ligaya, isu kadi daydi sikogmo idi? Sikogko idi kaano, Senyora? Idi sakbay a pinagtalawdaka. Idi imbagak a masikogak a ni Saldi ti ama ti sikogko? Wen. Isu kadi, iha? Idi tinungpatungpadak a nakarkaro pay ngem ayup nga inabogyo? Sorry, iha. Pakawanennakami la koman iti daydi nga inaramidmi kenka. Okay lang, Doña Margarita. Talaga a kasta no marigrigat laeng ti maysa a tao. Batangna laeng ti mairurumen. Ha? Ibagak kadakayo, saan a ni Ligaya daydi. Gapu ta naregreg. Ania? Anakko iti asawak ni Ligaya. Adda kaayan-ayatko idi immayak dita siudad. Ket idi nagawidakon, inkasarnak metten. Ni Ligaya ti anakmi. Kasta kadi? No awanen ti ibagayo wenno masapulyo, Doña Margarita. Kasta pay, ket adu ti ur-urayek a mas nasisita nga umawag kaniak. Ay. Bye. Sorry, Lolo. Awan met ngamin sabali a pagsaludsodak. Ni koma nanangmo a ti mismo a nagsaludsodam. Kasla saanna met nga ibaga ti pudno. Nakurang ti pammatim ken mamim. Depende. Ta ania koma ti kayatmo a mangngeg ken ni dadim aya? Di ibagana koma nga isu ti amak, nga awagannak koma met iti anak. Ngem damdamagenna ketdin kaniak no asino ti amak. Ket kayatna siguro laeng met a siguraduen no penken ti amin. Masuronak. Ket ania ngarud ti insungbatmo, apok? Di imbagak a nabayagen a natay ti amak. Nga idi pay la addaak iti tian ni Mami ket natayen. Ken imbagak payen a naulpit ken manangallilaw a kas kuna ni Mami ti amak. Ket ania ti insungbatna? Saankon a dinengngeg no ania pay ti imbagana, Lolo. Iniddepkon ti cellphone ko. Ay, anian. Nakakatkatawaka met, apok. Isu a lipatekon, Lolo. Ti ania? Lipatekon ti amak a. Ken saankon a tarigagayan ti agarapaap a bumaknang. Uray nga agpayso a maysaak nga anak ti baknang, diakon kayat nga rapaapen nga agbiagakto met a kasla maysa a baknang. Ania? Wen, Lolo. Ipasnekko laengen ti agadal. Ket tulongak ni Mami iti negosiona. Ay, nasaysayaat pay, apok. Kayatko ti agbalin a doktora, Lolo. Ket kayatko ti mapan agtrabaho idiay abroad. Ay, Ligaya, apok. Kayatko a bumaknangak babaen ti bukodko a sakripisio. Isu nga ipasnekko ti agadal. Dayta ti kayatko a mangngegan kenka, apok. Ipasnekmo ti agadal ken agsingsingpetka tapno maragpatmo ti arapaapmo. Wen, Lolo. Kangrunaan ti amin, saanmo a liplipatan ti agkararag iti Apo. Ikumitmo kenkuana dagiti arapaapmo ta bendisionannaka. Umaykan, Ligaya. Iti tricycle-kon ti pagluganam nga agawid. Ne, Tata Juanito, kaano pay a dita eskuelaanmi ti rutayo? Ita laeng, ta sika ngarud ti rantak. Ay, siak ti rantayo a sukonan. Wen, libre. Urnongem dagiti pagplitem koma. Mapan ken agawid. Ha? Iti makatawen, dakkelan. Ha? Nagsayaaten? No idi pay la koma addaak ti first year high school nga inaramidyo dayta, dakkel koma itan ti urnongko. Dakdakkel koma manen no inrugita koma idi. Idi addaka pay la iti elementaria. Ay, wen ania. Nakabaybayagkayo nga agar-arem ken ni Mami. Wen ngarud, tulongannak man ketdi. Ha? Dinak kadi kayat nga agbalin a maikadua nga amam? Ha? Tulongannak a mangallukoy iti rikna ni Mami. Please, ket ikarik. Agbalinakto a nasayaat nga ama ken asawa. Tulongannak koma. Kua. Ngala, lumugankan ta mapantan. Lipatenyon dagidiay nga agina, Mama. Talaga, gapu ta saanmo nga anak daydiay a Ligaya, isuda ketdin ti aginlalaing. Uray pudno nga anakko, saanakon nga interesado. Ita ngay natayakon ti pangibilbilanganda kaniak. Sige, baliwanyo ti agsarita iti asawam. Masapul a sakbay a maladaw ti amin ket mangadapkayo iti anakyo. Ti agbalin nga apokok. Sige, Mama. Baliwak ti agsapul iti babai a mayat nga anakak. Kalpasanna, itedna kadatayo ti anakmi. Adu dita, no nasken nga agbayadak iti dakkel, aramidek. Maaddaanak la ketdi iti anak. Saan manen a simmangpet ni Claire. Sadino man ngatan ti naturturongna? Napan man ngatan nagkasino? Ket nakainumto manen no sumangpet. Kasta lattan ti aramidna. Isu siguro daytoy umawag. Saan met ti cellphone number na? Sungbatak lattan. Hello? Yes, Saldi Sarmiento speaking. Ospital? Apay? Ania ti napasamak iti asawak? Naitaray iti ospital? Ta apay? Naidungpar ti kotsena? Ket ania itan ti kasasaad ti asawak? Ania? Natayen? Inton bigaten ti tabon, iho. Ania ti planom kalpasan ti amin? Sumapulak a dagus iti kasukat ti asawak, Mama. Ania? Saanmo nga urayen ti makatawen? Urayek man wenno saan, isu met la nga isu.